Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 13 ar 9 adnod. Ioan 13 adnod 9. Seimon Pedr a ddywedodd wrtho arglwydd, nid fy nrhaid yn unig, eithir fy nwylo am pen hefyd. Nawr, mae'n wir i ddweud bod ein gweithredoedd yn aml yn bradychu ein calonnau. Bydde pob un, wel mwyafrif o bobl, yn dieddol o gytuno gyda hwnna ar y cyfan. Mwyafrif o'r amser, mi fydd yr hyn i ni yn ei wneud yn dangos yr hyn sydd yn ein calonnau. Hynny yw yr hyn a nawn, yr hyn a wisgwn, yr hyn a wrandawwn arno, yr hyn i chi mwynhau ei wneud yn eich amser hamdden. Dyna sydd yn dangos gan amla yr hyn sydd yn ein calonnau. Y ffordd i ni'n ymddangos o ddydd i ddydd. Ein cyfeillion, mae hwnna yn brawf da iawn yn aml. Y rhai i ni mwynhau bod yn ei cwmni mwyaf. Y rhai petawn ni'n cael dewis, treulio mis o amser gwyliau, dwedwch. Petawn chi'n cael cyfle i fynd ar wyliau, gyda phwy byddech chi'n dewis mynd ar eich gwyliau. Dyna be fydd yn dangos ble mae'ch calon siwr o fod. Y rhai i chi mwynhau. Mae'n adlewyrchu eich cyfeillion chi. Y llefydd i chi mynychu. Ble chi'n hoffi mynychu. Mae'r ffaith bod chi fan hyn yn ryw arwydd, ond dwi ddim yn arwydd pendant. Nag yw achos petaach chi'n cael y dewis, ai dyma ble fyddech chi'n dymuno bod, neu falle'n fodlon dod ar y sil, ond i ddweud y gwir, y llefydd chi'n wir mwynhau yw mannau eraill. Llefydd i chi mynychu'n aml yn adlewyrchu cyflwr eich calon chi. Mae'n dangos i chi y math o beth i chi'n gysurus ag e. Y math o awyrgylch i chi'n gysurus ag e. Yr amlder i chi mynychu llefydd. Falle bod hwnna'n fwy o beth, falle nid y ffaith bod chi wedi bod i rywle, ond pa mor aml i chi mynd yna. Felly chi gallu defnyddio hwnna gyda'r capel. Os ydych chi'n un o'r rhain sydd yn proffesu bod yn blentyn i Dduw, ond yn ffeindio fe'n anodd i fynychu'r cwrddau yn aml, yna mae hwnna'n adlewyrchiad o'ch calon chi. Mae'n dangos i chi, mae nid dyma gwir cartref eich calon chi, eich bod chi yn deheu am cael bod rhywle arall. Felly os ych chi'n gweld rhywun sydd ddim yn mynychu yn reolaeth, hynny yw heb reswm corfforol a iechyd a henaint a pethau felly, ond pan nad oes na reswm felly, a pan bod yna ffordd i fod yn yr oedfaon, ond nad ydych yn aml, yna mae yn sicr yn adlewyrchiad o'ch calon chi. Yn yr un ffordd, petai chi yn un sydd wastad yn ffeindio'i ffordd lawr y stryd i rhyw glwb ar hyd y strydoedd Caerdydd, ac i chi fyna'n aml. Hynny yw, mae'r pobl tu ôl y bar yn eich nabod chi ac yn dweud yr un peth heddi, yr peth reolaidd, yr un ddiod neu'r un bwyd, ac maen nhw'n gwybod ni pam, achos chi 2, 3, 4 gwaith yr wythnos, yn yr un set, yn yr un lle, yn cael yr un ddiod, a mae'r pobl yn eich nabod chi fel rhywun ffyddlon i'r lle yna. Ac felly gellir dweud, mae dyna lle mae'ch calon chi. Y mae ble ni'n mynd a'r pethau ni'n neud yn adlewyrchiad o'n dymuniadau ni. Hefyd ein geiriau ni. Ond nid yw hwnna'n wir, y mae ein geiriau ni yn adlewyrchiad ac yn bradychu ein calonau ni. Gan amlaf. Nawr wrth gwrs, dim bob tro. Ac y rhai sydd yn cael problem gyda'r math yma o eiriau, byddai'r rhai fydd yn cwyno. Wel, wrth gwrs, dim bob tro. Achos gallwch chi ddweud rhywbeth ar ddamwain a rhywun yn ei gamddeall, a dyw e ddim yn adlewyrchiad o'ch calon chi. Ond gan amla, y mae ein geiriau ni. Yn aml iawn, y mae ein geiriau ni yn adlewyrchiad o gyflwr ein calon ni. I chi'n ffeindio rai pobl yn aml yn ceisio dweud geiriau cywir. Efallai bod nhw'n ceisio y dweud yr hyn mae rhywun am ei glywed. Ond eto i gyd, yn aml, yn y ffordd maen nhw'n ei ddweud maen nhw'n bradychu yr hyn sydd yn eu calonau nhw. Y mae yn rhyfedd.
Y mae rhywun falle wedi bod yng nghwmni Cristnogion ac yn gwybod yr hyn sydd angen dweud ac maen nhw'n ceisio defnyddio'r iaith, ond rhywsut mae yna rhywbeth yn bradychu eu calonau nhw. Na, dwi'n ddim yn golygu bod chi fod yn ddiwinyddion i fod yng nghwmni Cristnogion. Dim dyna beth ni'n dweud. Mae yna rhywbeth yn aml, a nid y gwybodaeth maen nhw'n ei ddangos, ond mae yna rhywbeth yn aml yn dangos beth yw gwir cyflwr eu calonau nhw. Falle'r modd y dywedwyd rhywbeth. Neu'r pwyslais gafodd ei ddweud. Fod yr ymdrech yma i fod yn grefyddol, neu efengylaeth hyd yn oed. Falle math yma beth dwi'n ei olygu. Falle gallen nhw ddweud hyn. Gweddiwch drostai. Ac mae sawl un yn dweud na. Dwi wedi clywed sawl person crefyddol yn dweud na, dydyn nhw ddim yn Gristnogion, ond maen nhw wedi dweud gweddiwch drostai. A neu falle fewn sgwrs mi fydd yn dweud, mae cyflwr cymdeithas yn wael. Mae pobl di mynd yn bell o'r capel. Ac maen nhw'n defnyddio geiriau fel hyn. Geiriau byddwn ni yn deall ac yn cytuno ag e. Mi fydde Cristion yn dweud, gweddiwch drostai. Mi fydde'r Cristion yn dweud, mae sefyllfa'r cymdeithas yn wael. Ond dyma falle bydden nhw'n adio ymlaen. Ond chi'n gwybod beth, mae'n bwysig i ni drio ein gorau. Neu falle bod nhw'n dweud yn y sgwrs, pan yn sôn am brofiadau ac yn y blaen a troedigedd, maen nhw'n dweud, wel, dwi wedi credu ers fy ngenedigedd, ers yn fabi dwi wedi credu. Ac yna maen nhw'n gadael, maen nhw'n bradychu eu calonau nhw. Maen nhw'n dweud ble maen nhw'n sefyll trwy ddweud yr gair yna. Maen nhw wedi dweud popeth arall yn iawn, ond maen nhw wedi dweud, dwi wedi credu'r pethau yma ers yn fabi. Ac yn yr union frawddeg yna, yn bradychu eu calonau nad ydyn nhw'n deall. Brawddeg bach yn gallu dangos eu cyflwr. Wel, falle rhywbeth tebyg sydd fan hyn i ryw raddau. Mae Pedr yn dangos yma ei fod e wedi camddeall dyfodiad Crist ar y darn lle mae e'n siarad fan hyn. Ond mae e'n newid, ond mae e'n dangos nad oedd e wedi deall dyfodiad Crist. Felly, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y gwrthod ildio yma i Grist ac yna'r golchiad cyflawn ac yna'r glanhad dyddiol. Wel, yn gyntaf, y gwrthod ildio yma, adnod 6, yna y daeth e fe at Seimon Pedr ac e fe a ddywedodd o arglwydd. A wyt ti'n golchi fy nrhaed i? Nawr, a fyddech chi'n cytuno? Fod be mae Pedr yn dweud fyna yn ymddangos yn gywir. Mae'n ymddangos yn gywir. A wyt ti yn golchi fy nrhaed i? Dyna oedd y peth i ddweud yn ôl pob golwg. Dyna be fyddech chi'n disgwyl i Pedr i ddweud. Ac i bwynt mae e'n iawn. Ac i bwynt mi fyddech chi'n dweud, wel, dyma'r meistr yn dod i fewn a dyma'r gweision ac yn gadael i'r meistr i olchi traed. Mae e'n sefyllfa rhyfeddol. Crist yn tywall dŵr i fowlen ac yna'n cychwyn golchi traed y disgyblion. Yr arfer, olchi traed yn gyffredin pryd hynny, golchi traed teithwyr neu dieithriaid ac ar ôl taith hir ar hyd lonydd llychlyd a brwnt, bydden nhw'n golchi traed yr ymwelwyr yma, yr teithwyr yma. Ac mi fydde'r golchi'r traed yn digwydd gan rhywun mwy israddol. Falle'r mab yn gwneud i'r tad neu gwas i'w feistr. Ond yn sicr, ni fyddech chi'n disgwyl yr meistr i olchi traed y gwas. Bydde fe ddim yn digwydd. Mae hwnna oddi tanel nhw. Felly byddech chi ddim yn credu fod yn beth parchus i'w wneud. Dwi ddim yn iawn o ran statws cymdeithasol ac felly bydden nhw'n ofalus. Ond mi roedd e'n arfer i olchi traed yr rhai oedd wedi bod yn cerdded ar hyd y lonydd llychlyd. Roedd yn arwydd o ddarostyngiad. Felly, i ni'n gweld yma bod Crist yn darostwng ei hun i wneud y fath beth. Crist, mab Duw, yr un a ddath i lawr o'r nefoedd, yr hwn a fi byw bywyd gwbl berffaith, yr un oedd wedi dysgu'r bobl, yr un oedd ar fath awdurdod, yr un oedd yn gallu pregethu gyda'r fath awdurdod yr oedd pobl yn gwrando ar bob un gair oedd yn ei ddweud ac yn gwybod dyna'r ryfeddol yw'r geiriau. Hyd yn oed fel plentyn pan oedd yn siarad ar oedolion ar arweinwyr ac yn pobl yn rhyfeddu at awdurdod y bachgen ifanc yma ac yna wrth iddo fe dyfu'n ddyn ac yn ei weinidogaeth y fath awdurdod ganddo.
Yr un oedd wedi porthi'r 5,000. Yr un oedd wedi darparu bwyd ar gyfer 5,000 o bobl allan o ddim byd. Yr un oedd wedi achau cleifion. Yr un aberodd i'r dall dderbyn i golwg a'r cloff i gerdded. Yr un oedd wedi tawelu'r moroedd a'r gwyntoedd garw. Yr un oedd wedi llefaru geiriau o drigaredd, o dysturi ac o gariad. Sut oedd y fath un yn fodlon plygu a golchi traed brwnt ei ddisgyblion? Ac ar ryw lefel mae'n ofnadw i feddwl bod y fath beth yn cael ei ganiatáu. Ond onid yw e'n rhywbeth rhyfedd bod Crist yn fodlon plygu lawr a golchi traed y disgyblion? Doedd hyn ddim yn iawn yn ôl eu traddodiadau nhw, eu harferion nhw, hyn ddim yn ymddangos yn iawn, falle ni, yn ein cymdeithas ni, fydden ni ddim yn ei wneud petai rhywun yn dod mewn fan hyn, i'n tŷ ni, dwedwch, petai rhywun yn dod mewn i'n tŷ ni, ac ein bod ni gyd yn eistedd ar y cadeiriau cyffyrddus, a bod rhywun pwysig yn dod i fewn. A dim un o'n ni'n codi fyny i roi cader iddo fe, a brau fe eistedd ar y llawr. Byddai ni ddim yn neud y fath beth, gobeithio. Byddai chi ddim yn neud y beth. Byddai pob un yn codi ar ei traed ac yn gadael y person yna ddewis y gader roedd e eisiau eistedd arni. Ac dyna yw parch. Parch tuag at pobl sy'n hŷn â ni, falle sydd yn fwy enwog neu fewn statws neu beth bynnag yw e. Ond sut gellir caniatáu'r fath un a Iesu Grist i wneud tasg mor israddol? Ac mae Pedr yn ymateb fel bydde disgwyl i rywun fel Pedr i ymateb. Mae'n dweud arglwydd, a wyt ti'n golchi fy nrhaed i? Nawr, yn y gwreiddiol, yr hyn sydd gyda chi yw fod y gair ti a fy drws nesaf i'w gilydd. Ac felly, petawn ni'n cyfieithu fe yn y Gymraeg, bydde fe rhywbeth fel hyn. Golcha di fy nrhaed? Golcha di fy nrhaed? O ran, mwyn pwyslais, ti fy nrhaed? Dwi ddim yn gwneud synwyr. Dwi ddim yn iawn. Ac mae e'n gwbl ddidwyll. Mae'n dangos yr hyn sydd yn ei galon e. Dwi ddim yn gweld fod e'n iawn. A mae'n rhywbeth i ni'n gallu deall ar un lefel, ac falle cytuno gyda ge. A dwi ddim yn ymddangos yn iawn o gwbl bod e wedi caniatáu Iesu Grist golchi ei draed ef. Y ffordd arall rownd dylse wedi bod. Ti, Iesu Grist, yn fy ngwasanaethu i. Nawr, dod Pedr heb ddeall arwydd y cad gweithred Crist, yng ngoleuni hyn oedd eisoes wedi digwydd ac a fydd yn digwydd oedd e ddim wedi ddeall yn iawn. Dylse fe fod, i ryw raddau dylse fe fod wedi ymatal rhag ymateb. Dylse fe wedi tynnu nôl rhag dweud, ti yn golchi fy nrhaed i a gwrthod gadael. Dylse fe wedi falle ymateb aros tan ei fod yn deall. Roedd Crist yn arglwydd yn fab Duw, ac felly rhaid, dylse Pedr fod wedi meddwl hyn, mae rhaid bod Iesu Grist yn gwybod pob peth, a fod pob peth aw na yn gywir ac yn iawn. Nad oedd yn deall yn llawn i arwydd y cad. Ac felly, os oedd Iesu Grist yn mynd i olchi draed, dylse fe ddim bod wedi gwrthod a dweud, ti yn golchi fy nrhaed i, bod ni'n gallu deall pam o ran parch. Ond mae Crist yn dweud oedd fad, ond saith yr Iesu atebodd ac y ddywedodd wrtho, y peth yr o'i fi yn i'w wneithir, ni wyddos ti yr awr hon, eithir ti ag ei wybod ar ôl hyn. Fe ddaw y cyfan yn gliriach Pedr, ac yn sicr ar ôl marwolaeth Crist, ar ôl yr atgyfodiad, ar ôl yr esgyniad, ar ôl tywalltiad yr ysbryd glân, fe ddaw daros tyngiad Crist yn fwy eglur byth i ti. Fe ddaw yr holl ddarlun yn glir i ti, maes o law Pedr. Ond wedi'r rhybydd yma gan Iesu Grist yn dweud oedd fe'n garedig iawn, fe ddaw yn gliriach i ti. Wedi'r eglurhad y daw yn gliriach, mae Pedr dal yn dweud yn adnod 8, mae wedi cael rhyw fath o rybydd, fe ddaw yn fwy clir, ond dyw Pedr dal ddim cweit wedi deall, ac felly adnod 8, mae'n fwy pendant. Pedr a ddywedodd wrtho, ni chei di olchi fy nrhaed i byth. Byth! Dwi ddim yn mynd i adael i ti olchi fy nrhaed i, dwi ddim yn iawn. Wedi iddo grybwyll i syndod, mae'n dilyn hyn a datganiad pendant. Ni chei di byth golchi fy nrhaed i, dwi ddim yn iawn. Ti yn golchi fy nrhaed i.
Siwr o fod y darlun sydd gyda ni fan hyn bod traed Pedr wedi wlychu ychydig yn barod. Falle dyna beth oedd y sefyllfa, bod ei draed bod Iesu wedi dechrau glychu ei draed ac yna bod e'n tynnu draed yn ôl. A dweud, ni chi di byth golchi fy nhraed i byth. Ac yn ymddangos i bob golwg allanol ei fod yn gwneud yn iawn gan ddangos parch iddo. Ond nid yw ei weithred wrthod cael ei wasanaethu gan Grist yn ôl gwybodaeth. Nawr, dyma'r pwynt sy'n bwysig. Dyw e ddim yn ôl gwybodaeth. I ni'n deall beth oedd e'n ei ddweud, ond dyw e ddim yn ôl gwybodaeth. Mae e yn ymateb yn ei anwybodaeth. Mae'n dangos ei ddiffyg dealltwriaeth o ddarostyngiad Crist yn ei fywyd a'i farwolaeth. Mae Pedr yn dangos ei fod yn mynd yn groes i wyllys Crist. Mae Iesu Grist eisiau golchi ei draed am reswm. Mae e fel bethau yn mynd yn groes i wyllys Crist. Mae ei weithred o wrthod Crist i olchi ei draed yn groes yn llwyr i'r hyn mae Crist yn bwriadu i wneud a dysgu. Cael ofyn y cwestiwn cyn mynd ymellach, oes na rai yma sydd yn ymateb felly? I chi yn gwrthod yr efengil, yn eich geiriau, i chi'n ymdrechu dangos darostyngiad eich hun. Yn eich geiriau, i chi'n dangos darostyngiad, fel Pedr. Chi ddim am ei Grist olchi ei draed Doedd e ddim am ei Grist golchi ei draed ond mae yn y geiriau hynny yn dangos parch i Grist. Mae'n dweud y geiriau sydd yn ymddangos yn iawn. Ac falle rai ohonoch chi fan hyn. Falle chi yn ffeindio eich bod chi yn dweud ambell i beth sydd yn iawn. Yn dangos eich ochr fel bethau. Yn dangos chi eisiau bod gyda nhw. Chi eisiau bod yn un o'r criw yna a cael eu cydnabod gan y Cristnogion. Ac falle yn defnyddio'r geiriau i chi'n meddwl sydd yn dderbyniol yn y fan a'r lle. Mae llawer yn ymddangos i roi parch i Grist, ac eto dweud sut bod rhaid iddyn nhw wneud pethau. Yn enw darostyngiad a gostyngeidrwydd yn dyrchafu ei gweithredoedd. Rhaid i ni wneud hyn a'r llall, falle roi'r tlawd, mynychu cwrdd, gwasanaethu'r arglwydd, i ni'n brysur yn y capel, a gwneud yr holl bethau yma, ac i chi'n gwneud y pethau, ond efallai beth i chi'n neud yw dyrchafu eich hun ac yn dweud, mae rhaid i ni wneud y pethau yma. Mae Crist ydy, mae'n arbennig, ond dyw e ddim yn gallu gwneud y cyfan yna, mae rhaid i ni wneud pethau. Ac efallai fel math yma o beth, yn defnyddio'r geiriau iawn, ond ar ddiwedd y dydd, i chi ddim yn darostwng i ewyllys Crist, ac i chi'n ceisio dyrchafu chi. Yn ceisio dyrchafu eich gweithredoedd chi eich hunan. Hynny yw, chi'n gwrthod ildio. Mae gymaint o bethau gallwch chi fod yn dweud. Ac ar un lefel, maen nhw'n braf o beth bod chi'n dweud nhw. Neu falle bod chi yn sefyll lan dros y math yma o oedfa. Chi sydd yn yr ysgol, neu falle yn y coleg, neu falle yn y gweithle, yn lle bynnag. Siwr o fod bod y math yma o oedfa, bod pobl yn cael oriau o hwyl yn neud hwyl am ein pennau ni. Maen nhw'n siwr o fod i ni wedi clywed dwi wedi clywed y pethau maen nhw'n dweud am oedfa fel hon. Mae'n rhy hyn a rhy llall ac mae'n ddiflas. Mae eisiau mwy o symud, mae eisiau mwy o neidio, mae eisiau mwy o hwyl, mae eisiau mwy o chwerthin, mae eisiau mwy o gerddoriaeth, mae eisiau mwy o offerynnau, mae eisiau pawb i cymryd rhan. Ac mae oedfa fel hon mor ddiflas. Ac efallai bod chi yn ffeindio ac yn iawn ac yn dda o beth yn sefyll lan dros y math yma beth o ran parch. Chi'n gwybod beth mae hwnna'n dda, ond dyw e ddim yn eich achub chi. Ac mae yna beryg mewn pwyso ar y pethau hynny, ac nid ar beth sy'n iawn. Mae yna neges bwysig iawn yn nes ymlaen yn y benod yma, yn ail golchiad cyflawn. Ni ddeallodd Pedr fod holl weinidogedd Crist yn weinidogedd o ddarostyngiad. Yn bennaf oll, nid yn unig ei fywyd, ac roedd ei fywyd, fe ddath lawr o'r nef i'r ddeiar. Fe adawodd nefoedd i ddod i'r byd yma. Ond yn bennaf oll i chi'n gweld ei ddarostyngiad wrth iddo fynd yn ifydd fel oen i'r lladdfa, i'r groes. Dyna yw y darostyngiad pennaf. Fe adawodd ei drigfan yn y nefoedd i ddod i drigo ar y ddeiar.
Lle byddai pobl yn poeri arno yn ei gamdrin ac yn ei ladd. Ond dyna pam dath Iesu Grist. Dyna oedd ei bwrpas yn ei ddyfodiad. Fe ddarostyngodd ei hun. Fe cymerodd ei natur ni. Dyna ddarostyngiad arall. Fe wisgodd natur dyn. Iesu Grist, mab Duw, yr un perffaith, yn gwisgo natur ddynol. Fe ddioddefodd ar y ddaear. Ond yna, iddo ddioddef digofaint y tad yn cael ei dywall arno am beth, am ein pechodau ni. Nid ei bechod ef, ond am ein pechod ni. Marc 10, adnod 45. Canis ni ddaeth mab y dyn i wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyna pam dath Crist. Nid i'w wasanaethu, fe ddath i wasanaethu. Fe ddath i roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Dyna yw'r efengyl. Dyna oedd neges Iesu Grist. Daeth i dywallt ei waed. Dyna oedd y pris. Rhaid oedd cael cyfiawnder. Rhaid cosbi pechod. Rhaid tywallt gwaed. Ni fyddai Duw yn gyfiawn, ac felly dyna'r unig ffordd y byddai Duw yn gallu caniatáu mynedfa i unrhyw un i'r nefoedd, ac felly rhaid oedd cael cosb. Felly dyna pam y darostyngodd Crist ei hun, darparu ffordd i bechaduriad erbyn Glanhad, mwyn i bechadur cael ei olchi, mwyn i bechadur cael maddeuant pechodau. Nawr mae Crist yn dangos hyn i Pedr. Mae'n dweud hyn. Pedr a ddywedodd wrtho, ni cheid i olchi fy nrhaid i byth. Ond yna, yr Iesu atebodd iddo, oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda my fi. Dyna ateb Crist i Pedr. Nawr mae'r wers yn cael ei ddysgu ar y cychwyn, jyst adnod neu ddwy yn flaenorol, mae'n dweud, fe ddaw yn gliriach maes o law, ond nawr mae'n dweud yn glir, oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda my fi. Rhaid oedd i Pedr ildio i ddymuniad, i orchymyn Crist. Mae Crist yn defnyddio'r gair fan hyn, golchi. Oni olchaf. A mae'r gair yma golchi a ddefnyddir i ddangos golchiad ysbrydol. Dyma'r gair sy'n cael ei ddefnyddio i ddisgrifio golchi pechodau i ffwrdd. Mae Crist yn sôn am olchi ti. Dyna beth mae'n dweud. I'r Iesu atebodd iddo, oni olchaf di. Dwi'n sôn am ei draed fan hyn. Mae'n dweud, oni olchaf di. Pedr, yr enaid, yr hyn wyt ti yn gyfanrwydd. Dim dy draed i'n unig nawr. Mae'n dweud, dwi yn goffod y olchi di yn llwyr, yn gyfan. Mae'n cyfeirio fan hyn at yr olchiad ysbrydol, sef y golchiad sydd trwy waed Crist. Dwi'n sôn am ddŵr a ffowlen nawr. Mae yna bwrpas i'r weithred sydd yn digwydd fan hyn. Mae angen i ti cael dy olchi yng ngwaed Iesu Grist. Dyna ddywediad gan Crist. Rhaid cael yr olchiad yma. Dyna beth mae Iesu Grist dweud. Rhaid cael yr olchiad yma, Pedr. Ydych chi'n sylwi hynny? Pwysigrwydd Glanhad, golchiad ysbrydol. Falle bod chi'n arbenigwyr ar y golchiad allanol. Chi'n bod, mae gymaint, pob crefydd ond diwe, mae'n ymwneud ar allanol. Mae rhaid golchi dwylo, mae rhaid golchi traed, mae rhaid gwneud yr holl bethau yma. Ac maen nhw'n bethau a hawdd i wneud. Mae unrhyw un yn gallu mynd i olchi dwylo. Mae unrhyw un yn gallu mynd i olchi dwylo 3 gwaith, 4 gwaith, 5 gwaith, 7 gwaith. Be bynnag yw y dydd. Petai rhywun yn dweud, os ydych chi am fynd i'r nefoedd, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dod i'r capel 3 gwaith y sil, a bod chi'n golchi'ch dwylo cyn dod, neu be bynnag yw bod chi'n gwisgo rhyw het, neu bod chi'n gwisgo rhyw glogyn, neu bod chi'n cario rhywbeth o gwmpas eich gwddwg, neu'n gwisgo rhyw adnodau ar eich talcen. Petai rhywun yn dweud wrthych chi, os gnewch chi hynna, yna ydych chi'n sicr o fynd i'r nefoedd, dyna beth yw crefydd, dyna beth yw crefydd yr byd. Be maen nhw'n wneud? Maen nhw'n ei gwneud e. Maen nhw'n cadw reole. Pam? Achos mae'n rhywbeth maen nhw'n gallu wneud. Ac mae Cristnogaeth yr union rhy peth yng Nghymru bellach, nid gwir Cristnogaeth yw e, Cristnogaeth Cymru. Mae'r rhai yn mynd i'r capel yn meddwl, os a i i'r capel, fe fyddai'n mynd i'r nef. Os gana i'r emynau, fe fyddai'n mynd i'r nefoedd. Os weddia i rhywfaint o weithiau bob dydd, fe a fi i'r nefoedd. Os helpa i'r tlawd, fe a fi i'r nefoedd. Ac yna mae yna rhyw tics, maen nhw'n gallu ticio ar hyd y ffordd. Ond mae Crist yn dweud, rhaid cael yr golchiad, yr Glanhad ysbrydol yma.
Yng nghanol eich holl grefydd, eich seremonïau, eich arferion, beth bynnag yw yr helpu pobl, yr hoi arian i elusennau. A ydych chi'n sylweddoli, mor dda yw'r pethau hynny. Nid dyna yw gwir grefydd. Gwir grefydd yw hyn. Rhaid eich golchi chi, eich person, eich enaid. Nid y corff, nid cael cawod, ond yr hyn sydd yn byw yn dragwyddol, mae rhaid golchi'r enaid. Nid y croen yma, nid y wyneb. Petai yn sôn am yr wyneb, mi byddwch chi'n disgwyl bod un o'r disgyblion gyda rhyw faw ar ei gwyneb nhw. Dwi ddim yn sôn am faw ar ei gwyneb nhw, neu rhyw lwch di ar ei dwylo nhw. Dwi ddim yn sôn am hynny, ni'n sôn am yr enaid. Yr hyn sydd yn para am byth, ac os na olchir chi, mae dyma beth mae'n dweud, oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda ma fi. Dyna beth mae Christ yn dweud, does dim lle gyda ti a mi. Does dim byd, dwi ti ddim yn cael unrhyw beth i wneud am mi. Ni chewch gyfran â Christ, ddim bod yn iddo. Gewch chi ddim mwynhau ei gwmni, gewch chi ddim cymdeithas ag gewch chi ddim cael bod gyda gefn rhagwyddoldeb. Pwy bynnag i chi? Pa bynnag mor uchel yn yr eglwys i chi. Gallech chi fod yr pregethwr, gallech chi fod un o'r swyddogion, gallech chi fod yn blentyn iddyn nhw, gallech chi fod yn berthynas, unrhyw beth. Dim os pwy i chi, gallech chi fod y pab. Petai'r pab yma heddiw? Mi fysa'r rhaid i ni ddweud wrth y pab, os nad wyt ti, y pab, wedi cael dy olchi yn waed Iesu Grist, yna mae Crist yn dweud, nid oes i ti gyfran gyda ma fi. Dim os pwy i ni. Dwi ddim yn rhoi rhyw reolau arbennig, mae'r rhain draw fyna, golchwch i'ch dwylo, a gwnewch chi rhyw seremoniau, ac fe ewch i'r nefod. Dwi ddim yn dweud na, oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda ma fi. Mae'r rhaid i chi cael maddeuant pechodau. Felly o pwy bynnag i chi, pa bynnag grefydd, pa bynnag statws, y mae Crist yn dweud, dim ond un ffordd sydd. Ac ni chewch chi fwynhau cymdeithas â Christ, oni bod eich bod wedi eich golchi, pwy bynnag i chi. Nid seremoni, nid bedyddio, nid y pethau allanol, dim os pa mor bwysig yw'r pethau allanol, yn ei lle, ond rhaid cael golchiad trwy waed Crist. A dyma'r ymateb sydd gan Pedr tro hyn, adnod 9. Seimon Pedr a ddywedodd wrtho arglwydd, nid fy rhaid yn unig, eithir fy nwylo am pen hefyd. Wel, mae'n ymddangos ei fod wedi deall. Chi'n darllen ambell i lyfr yn esbonio'r pethau yma, a chi'n cael ambell i esboniad ac yn y blaen, ond mae'n ymddangos ei fod wedi deall, ond yw e? Mae wedi deall, fel petai yn dweud, os mae dyna a olygir gan dy weithred Iesu Grist, yna rwyf yn tynnu nôl o'r hyn a ddywedais i. Dangosodd ei fod yn deall yr hyn ydoedd e. Mae e'n deall, dwi'n gwybod mae'n pechadur o'n i. Dwi wedi ymateb falle'n rhy sydyn o'r blaen. Nawr dwi'n deall. Golcha fi'n llwyr, nid fy nhaid yn unig, fy nwylo am pen, dangosodd ddealltwriaeth o ddifrifoldeb ei bechod, fe wel ei holl lygredd, deallodd bod pechod yn llygru holl berson, pob ran ohonom, pob gair, pob gweithred. Mae Pedr yn gwybod. Mae'n gwybod bod pechod wedi llygru pob penderfyniad, ein meddyliau ni. Mae'r cyfan wedi ei lygru, pledia Pedr i Grist i olchi'r cyfan ymaith. Yr hyn a wybu amdano, a'r hyn na wybu amdano. Dyna beth mae Pedr yn cyffesu iddo fan hyn. Dwi'n deall nawr. Paid dim ond golchi fe'n rhad, golcha'r cyfan. Yr golchiad yma yw rwyt ti'n sôn amdano. Mae angen golchiad llwyr. Y pechodau dwi'n gwybod amdanyn nhw. Yr rhain nad ydw i'n gwybod amdanyn nhw. Y geiriau hynny a ddywedes i, nad ydw i'n ymwybodol oedd yn anghywir hyd yn oed. Ond nid oes na eiriau i ni wedi dweud. Petawn ni'n cael cyfres fan hyn o'r holl bethau ni wedi dweud a'i wneud, byddai'r mwyafrif llethol ohonyn nhw, byddwn ni ddim yn ymwybodol i bod nhw mor ddrwg ag yr oedden nhw. A pam y dywedon ni nhw? Doeddwn ni ddim yn deall yr hyn oedden ni'n symbylu ni, ac ni'n gwythio ni i'w dweud nhw, na'i gwneud nhw. Ac dydyn ni ddim wedi dweud, wel dwi'n gwybod am rheini. Pam? Achos dwi ddim hyd yn oed i ystyried y pethau yna, falle 10 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl. Pethau doeddwn ni ddim yn meddwl oedd yn ddrwg. Y pechodau hynny, y mae Pedr yn dweud, golcha'r cyfan.
Ond dyna beth sydd eisiau pan ni'n dod at Grist. Hi ni ddim yn dweud, wel, mae'n un pechod dwi wedi wneud. Mae'r cyfan yn bechod. Hyd yn oed y gorau dwi wedi wneud yn fratiau bydron yn do olwg di. Ac mae'r mwyafrif dwi ddim hyd yn oed yn ymwybodol ohonyn nhw. Ac felly, i chi'n dweud gyda Pedr, mae angen i fi cael y golchiad llwyr yma. Gweithredoedd, yr holl weithredoedd. Yr rhai o'n i'n meddwl nad oedd yn anghywir, golch fi'n llwyr ohonyn nhw. Gwelodd, dyma yw yr efengil. Dyma pam y darostyngodd Crist ei hun. Rhaid felly oedd i Pedr ildio derbyn yr hodd, yr olchiad y Glanhad, a oedd yn llwyr o ras. Oedd e'n gallu gweld nawr yn fwy eglur beth oedd y weithred cyntaf yna. Mi roedd na wersi eraill fel y siampl i ni ac yn y blaen o wasanaethu. Oedd e'n gweld arwydd y cad ysbrydol. Mae'n rhaid i ni blygu ger bron Crist a throi ein cefn ar ein gweithredoedd ni. Mae rhaid i ni ildio. Mae Crist sy'n yn gwneud y cyfan. Mae fe sydd wedi darparu a chodwriaeth ar ein cyfer ni. Dwi ddim yn disgwyl dim o Pedr, ond derbyn y golchiad. Mae'r cyfan o ras, o drigaredd Crist. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi bod at y groes erioed? Ydych chi wedi derbyn yr golchiad yma, yr golchi trwy waed Crist? Ydych chi'n gwybod rhyw brofiad o ddod at Iesu Grist ac yn gofyn iddo fe golchi chi'n llwyr lan? Trwy'r hyn a wnaeth e ar y groes. Fe gymerodd e'r gosb. Fe gymerodd e ddigofaint Duw. Fe nath e fyw y bywyd perffaith yn ein lle ni. Ac ar y groes mae'r cyfan yn dod at ei gilydd. Mae e'n bodloni gofynion y tad yn ei fywyd a'i farwolaeth. Ac mae'n dangos yn ei atgyfodiad ei fod wedi dod allan yn fuddigoliaethus. Ydych chi erioed wedi dod at y groes? Yma'n y gwahoddir chi i cael yr olchiad yma'n llwyr. Achos mae'n rybydd brawychus. Oni olchaf di yn llwyr, ti? Nid oes i ti gyfran gyda me fi. Does dim lle i ti. Dwi ti ddim yn cael bod yn eiddo i mi. Dwi ti ddim yn cael dy alw yn blentyn i mi. Dwi ti ddim yn cael dod a treulio tragwyddoldeb gyda fi. Does dim yr rhan am mi gyda thi. Dwi ti ddim yn cael bod yn eiddo i mi. Oni bai dy fod wedi dy olchi'n llwyr. Felly i'r rhai yma fel Pedr fod wedi cael rhyw brofiad o weld ei pechod a gweld ei bryntni ac yn gweld mai does dim byd gen i yn fy nwylo. Bod rhaid dod at Iesu Grist a gofyn iddo fe i'ch golchi chi'n llwyr lan. Y pechodau chi wedi ei wneud, yn ei wneud, ac y byddwch chi yn ei wneud, y pechodau chi'n gwybod amdano nhw, a rhai nad ydych chi'n gwybod amdano nhw. Eich bod chi'n gofyn am golchiad llwyr. Dim syndod. Dyma'r unig ffordd i Pedr ymateb yn iawn, arglwydd, nid fy'n rhaid yn unig eithir fy nwylo am pen hefyd. Wel, yn ola, felly beth am y Glanhad dyddiol yma? Wel, adnod 10, yr Iesu ddywedodd wrtho, yr hwn a olchwyd, nid rhaid iddo ond golchi ei draed, eithir y mae yn lan oll, ac yr ydych chwi yn lan, eithir nid pawb oll. Nawr, beth olygur o'r adnod yna? Wel, disgrifiad sydd yma, y sawl a olchwyd yn llwyr, nad oes angen golchi y cyfan yr ailwaith. Dim ond y traed. Fel sawl sydd wedi golchi ei holl gorff cyn mynd ar daith, ond yn ystod y daith bod ei traed yn mynd yn llychlyd, felly dim ond y traed sydd angen ei golchi. Dyna'r darlun, petai chi wedi golchi yn lan yn llwyr yr holl gorff ac wedi ymbaratoi ar gyfer rhyw achlysur, rhyw bryd o fwyd neu beth bynnag, yna chi mynd allan ar ei dystrydoedd ac yn gwisgo sandalau a bod eich traed yn llychlyd, does dim angen i chi yna fynd a golchi'n llwyr eto, i chi'n lan yn barod, ond mae'ch traed chi'n ffrwnt ac felly mae angen i chi olchi'ch traed. Ac felly yn ysbrydol, chi sydd wedi bod wrth droed y groes, chi sydd wedi gweld eich pechod, chi sydd wedi gweld mae'r unig ffordd yw dod at Grist am Glanhad, chi sydd wedi derbyn y golchiad sydd trwy waed Crist, trwy hyn a wnaeth ar y groes, iddo gymeryd eich cosb. Chi sydd yn gwybod hynna bod Iesu Grist wedi cymryd digofaint Duw yn cael ei dywallt arno ef. Wrth ddod ato a gofyn am y Glanhad, am y maddeuant, mae e'n cynnig yn rhad ac am ddim i chi.
Mae'r sawl a ddaw ato'n cyffesu ei brynt ni. Mae'r sawl sydd yn galw am faddeuant ceir Glanhad llwyr o'i holl bechodau. A'r hyn a ddywed yma felly yw, wedi chi dderbyn Glanhad o'r fath. Wedi eich golchi yn llwyr unwaith, nid oes rhaid cael golchiad arall. Unwaith yr ydych wedi eich cyfiawnhau. Yna, cyfiawnhawyd unwaith ac am byth. Nid oes syrthio allan o'ch cyflwr o gyfiawnhad. Mae golchiad Iesu Grist yn effeithiol, yn barhaol ac yn dragwyddol. Mae yn olchiad llawn. Dyw e ddim fel un hymdrechion pitw ni, dros dro ni. Petai chi yn ceisio gwella eich hun, mi fyddwch chi'n gwella eich hun am chydig o oriau, ac yna byddwch chi'n mynd nôl eich hen ffyrdd, a dydych chi ddim wedi cael gwared ar y bryntni a gydawyd gan yr ymdrechion blaenorol. Mae'r golchiad i chi'n wneud yn bitw ac yn dros dro, ond mae'r golchiad sydd trwy waed Iesu Grist yn llwyr ac am byth. Felly, os ydych chi wedi cael yr olchiad yma, os ydych chi wedi bod at y ffynon yna, os ydych chi wedi bod at y groes ac wedi derbyn maddeuant, yna i chi yn gyfiawn ac yn gyfiawn am byth. Ond dywed yma yn yr adnod yma am yr angen am golchi'r traed. Darlun yw o'r angen am olchiad dyddiol o fydreddu dyddiol. Bydreddu neu o effeithiau'r byd arnom yn ddyddiol. Fel Cristion, i chi wedi derbyn maddeuant ac i chi'n saff am dragwyddoldeb. Mae'r maddeuant yn gyflawn, mae'n barhaol, yn dragwyddol. Mae'r golchiad yn golchi'r cyfan i ffwrdd, y pechodau presennol, y gorffennol a'r dyfodol. Yr rhai chi'n gwybod amdano ac nad ydych chi'n gwybod amdano. Mae'n golchi bob un rhan o'ch enaid chi. Ond, i ni'n byw mewn byd o bechod. Ac yma na fydreddu ac effeithiau'r byd yn ddyddiol yn syrthio arno ni. Oes, mae angen i'r Cristion edifarhau. Edifarhau am bechodau o adael i'n gwaredwr lawr. Chi wedi edifarhau unwaith. Ac unwaith chi wedi edifarhau o'ch pechod ac wedi cyffesu hynny a wedi derbyn maddeuant, mae'ch cyflwr chi yn union yr un peth am dragwyddoldeb. I chi wedi eich golchi'n llwyr. Ond mae yna fath beth y mywyd y Cristion yn dod at Grist yn ddyddiol ac yn cyffesu pechodau. Mae'r bryntni ar ein traed ni fel betai ac mae effeithiau'r byd yn llygru'n traed ni ac ni'n dod at Grist ac ni'n torri'n cylonau ein bod wedi gadael ein gwaredwr lawr ac ni'n cyffesu ac yn gofyn o maddau mi golcha fi'n lan yn y gwaed yn ddyddiol ein bod ni yn saff am dragwyddoldeb a dwi ddim yn newid yn byd. Ond nid oes angen y golchiad llwyr. Beth eto? Ond rydyn ni wedi ein golchi, ein cyfynhau am byth, ond arwydd yw ein bod wedi ein golchi'n llwyr pan ni'n dod at Grist yn ddyddiol ac yn cyffesu'n pechodau. Mae'n arwydd o'r hyn sydd wir wedi digwydd yn ein bywydau ni. Pan ni'n dod am olchiad dyddiol o'n traed, wrth gwrs nid yn gorfforol. Ni'n dod at Grist i faddau i'n bydreddu ni sydd wedi glynu wrthym o'r byd. Mae'r Cristion yn parhau i edifarhau ac i fyw bywyd o ymsancteiddio. Mae'n ceisio byw mor lan ac mor bur ac y gall. Ond yn gwybod mae'r llwybr mae'n rhodi arno'n llychlyd ac yn frwnt. A'r holl ffordd i'r nefoedd fydd yn lwybr brwnt, achos i ni'n rhodio ar y ddeiar sydd yn ddeiar o bechod. A bob diwrnod y bydd y Cristion yn cyffesu hyn ac y bydd yn edifarhau yn ddyddiol. Dwi'n ddim yn newid y cyflwr mae ynddo. Y cwestiwn yw, a ydych chi erioed wedi dod at y groes am yr olchiad cyflawn yna? Yr un golchiad yna, rhaid bod na un olchiad. Yr oedd yn eu plith nhw, un nad oedd yn lan. So chi'n darllen yr adnod ar adnod 10 ac 11 fe welwch chi, y cyfeiriad at Judas oedd hwn, yr oedd un yno nad oedd wedi cael ei olchi'n lan. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi eich golchi? Os nad yna dewch at Grist, at ei groes, edrychwch ar yr hyn a wnaeth e drosoch chi. Does dim rhaid gwneud dim, ond derbyn Glanhad. Dyna yw'r efengyl. Crist sydd wedi gwneud y cyfan.
Y mae e wedi byw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Y mae e wedi cymryd eich cosb yn eich lle chi. Yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud i ddod a gofyn iddo fe'ch golchi chi'n lan. Ildiwch felly, plygwch, darostyngwch i'w ewyllus ef. Oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda my fi. Rhaid i Gris wneud y golchi. Nid chi sy'n wneud y golchi, nid chi sy'n gwella chi'n. Rhaid i Iesu Grist eich golchi chi. Ildiwch felly iddo a derbyniwch ef heddi. Bytai na unrhyw eiriau'n atseinio yn eich pen chi ar ddiwedd yr oedfa, yna dyma be fydden ni'n dymuno. I'r rhai sydd heb dderbyn y golchiad. Oni olchaf di, nid oes i ti gyfran gyda my fi. Seimon Pedr a ddywedodd wrtho, arglwydd, nid fy nrhaid yn unig, eithir fy nwylo am pen hefyd. Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am ei ddarostyngiad. I ni'n diolch i ti am ei esiampl. I ni'n diolch i ti am ei weinidogaeth. I ni'n diolch am ei farwolaeth. Am ei atgyfodiad. I ni'n diolch am y cyfan amdano ac felly o Dduw i ni'n gweddio. Y bydd na ryw rai yn dod am y tro cyntaf at y groes i dderbyn yr maddeiant, y golchiad, y glanhad, llwyr o cyfan. Ac i weld bod ei heneidiau wedi cael ei golchi'n lan yn wynach na'r eira trwy waed Iesu Grist. Trigar ha felly, i ni'n gweddio bydd na ryw rai heddiw yn cael ei harwain at droed y groes. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.